Қазір менің мустанг мүші айдауға дайын болады сәл ғана. Оп-оп-оп-оп, бір-екі штрихы қалды. Отынан бұрай сал көрек. Не істеу атысындар? Не ақып тұрсындар мен қасын? Папа, сен мама мен қалай таныстың? Ох, не классно, он кузова имел, хуйндаш был. Папа, отпись маме, если бы то все был там, пускать писи. Я машина жюндит пять снар бандаш. Я хуй себе пока. Папа, мне калай нам сделал, папа, к ште харал. Эй, сен, он же жан сынба, не мне вылез, не сын классно. Папа. Эх, хуйндаш, ой, не бабай. Не, не. Туалет, туалет капасы. Туалет, узун баса, узун бара, мы сын бане. Не бай, мам. Мамасы, мамасы, қайдасын сен, мамасы, мамасы қайда қасқан, мамасы қайда. Ой, осылардың ағай тегір жүріп өтпейді, не болды, не болды, тағы да кітапты да оқытпадыңдар ғой. Түф, тегі, күшті отсың ғой, ах, вейт. Не болды, не, айтса енді. Әй, не ғой, жасеке, жасеке. Не, не. Жасеке, короче, балдарын мен бақшыты мен. Балдарын деме маған, сенің де балан қол. Ну ерді, жыныма тек бітті бар ғой, апарайықшы бар. Жоқ, істесіндер, дәді бір қарап, бір как будто, мен ақ, мен өзім үшін ғана туылаппын ба, соларды тегі. Жоқ, ерді, екеміз баламыз ғой, ерді. Кітапты да оқытпадыңдар, садикке апарсаң апарымыз. Нормаль, нормаль, ладно, ладно, жүр кеттік бірге барайтты. Ладно, өзім апара салам, давай сен отыра бер, я кітап не кітап оқыватсың, қызық кітап па? Я, қарым қатынас деген кітап оқыватырым. А, бопты. Эй, қайдасыңдар? Ой-ой-ой, не істеп отырсың? Түс-түс, жынды десе, сен қуа дегенсің. Болмайды олайынан. Короче, екеуің сенің садикке барасыңдар. Хэй, ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Мен дейтін жаңадан бизнес аштым, сол жаққа келіп ойнаңыздар. Тараз қаласында орналасқан Қаратай Тұрысов 45 деген адресте. Өшім, 11-ден 8-ге дейін істейтін болады, өзім отырамын ол жерде Динара екеуміз бастапқы уақытта. Өшім, рульді ойнау жарты сағат 1000 теңге болады, VR ойнау жарты сағат 1500 теңге. Сырты осындай бізде Евромебель мен Супаг орналасқан, осылайынан екінші қабатқа көтер. Лесіздер, содан кейін оңға қарай бұрыласыздар. Осындай бірінші бутик дейміз, енді сондай орналасқан, сіз жерге кіресіздер. Мені осы жерде орналасқан. Келіп ойнап, күндеріңізді қызықты өткізсеңіздер болады. Асудың кейін мұна видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп қойсаңыздар, өші дерске болады. Енді ал кеттік видеомыз арғары жалғыстырамыз. Let's go! Папа, папа, қайқа байамыз? Ай, садикке барасындар деп айтып қой. О, Лекс! Привет! Лекс, Рекс! Лекс, кеп осы зақсы, үйтсеме зақсы көремсе прямсе. Е, Лекс, беге тамақ серет осы дағы. Кім? Джессика! Лекс, түр! Джессика! Не, Джейс, не, не, садикке барасын деп атыр қой, садикті де бәрін білдіреміз ғой біз. Рекс ма, садикке бармақ қойық деп айтақ та. Рекс, Рекс, Рекс күсті осы. Рекс ма, Рекс. Масинаға да дейік қалап емшем. Рекс күсі-мөсі жақсы ит осы мен тыңдайды көрдің ба? Джейсін. Мұналарың мен тыңдамайды ғой. В общем, короче, жүріңдер, сендер садикке барасыңдар. Сесіп тұрсың ба, Джессика? Мен папа қойса мида астып, бүтінде ғой вапси мама екеніңсе. Рекс ма, Джейсін жүк кеттік, аня қабап жүк кекші. Өлі, мұл әкелерін тұңдам, қазір беге, беге, беге. Беріңдер бері. Ойбай, ойбай. Менің жыным атимейіңдер, менің жынымды білесіндер оққанда екені. Я, папа, айта бейім. Берің машина отырыңдар болай. Папа осады, беге, беге. Берің машина отырыңдар. Рекстен, тастаңдар, рекстен, тастаңдар. Екс басынсы біз бейім, папа. Мақыл қасы, екс, қала бейс, мақыл қасы. Жақсы итсің ғой. Папа, сен вапсемта себа ғой мамадан ұқсат сұрадың ба бізді апаруға? Қадыра дегенсің, қайдағы ұқсат? Бен қол бұдарды главный жүрсіз. Мама, бұл сұтыңды сұрады ол қаз, садикке апап сағамыз. Мамаңдан сұрадым е, сұрадым. Е, бопты, жөр, мен алдына отырам. Осы жол осы Кадиллакпен барам, сөй күті өтір ме отырып алайын, бірінші папаларың осында. Сөй, алында абайлап отыр, полицейске келсе, басың тұқасың, ә? Мен итак көрінбейм ғой, басың істемей дәсең. Итак көрінбейді екенсің ғой, ә? Сөй, жарайды, жүріңдер, ал, кеттік ал, ол.
Садикке барасыңдар. Садик деген неге білесіңдер ма? Я, Чина, Бата, Чингис, Хан, Диуин, Гусь, Папа. Я, онда өлің жоқ, қоймаймын мен онда өлің. Туу, бап, сенсіңді ғой. Мен тек қазақша өлің ғой біздікі дейтін. Судың бойында деген білесің бе сен ғойша? Жоқ, онда болды, мен тыңдағың біледі. Мен тамағым алып отқан жақты, Папа. Бәрі өтірік істеме, қайдағы тамағың. Ну, я, бапты, сен бейсінде осы. Сен беймісі. Я папа мен сабаққа бағым кеме бағым кеп тұрған жоқ. Ей, сабақ емес, садик қой, садик деген жақсы ғой, сендер қатыра дегенсіңдер. Ұрсап еткесің де. Ұрсап атқан жоқ, мәл папаларыңыз сүйтіп сөйлейді, даусы брутальный ғой. Осы бар ғой, сен осы үйсітесіңдер ғой, өмі садикке әкеп тұрсайсыңдар, туатын туып аласыңдар да, осы сөзден қарамайсыңдар да. Не айтып отырсың, садик деген жақсы ғой. Я қойсын, мен төбеем қойсам. Міне келіңдер, садик осы. Жүр, Джейсон. Джейсон, жүр, жүр. Папа, мен қоғам бағын емейді жаққа. Ой, нормал болады ойында маңдар. Джейсон, дұрысы, ол нақта қар көп бала бұтсытын тұрамыз ка? Ай, бұтсын. Ол нақта апай не абзаты? Ай, бергеліндер бері, бергеліндер бері. Қазір апайларым мен сендер таныстырам, осы сендердің кластарың ба, өшім. Ана апай, күнге қызының жатқан апай ма? Я, өйтімен бірге жатыр ғой әнді. Тұндыма ол не абзаты? Саматсы, мұна мен балдарымды осы садик алып келем, сіздерді ең жақсы садик деп айтушы еді. Сәлеметсіз бе, иә, бізде жақсы садик. Сол, жақсы садиктеріңізге осы балдарымызды алып келем, өте тәртіпті, өте... Апай өтік айтады ғой, жақсы садик емес қой, бапси, сен апайдың өзі де бітті ғой. Бізде сабақ деген азында басталатын еді, негізінде сіздер кешігіп кетесіздер ғой. Енді біз сондай қазір келіп тұрық қой, енді бүгіннен бастап, ертеңнен бастап тура уақытысында келеді да. Иә, мақұл, кезіктірмей әкеп тұрыңыз да, балаларыңызды таныстырып кете салыңыз маған. Аха, болды, жақсы. Джейсон, Джейсика, все, давайте, сәттілік сендерге, бұзық болмаңдар, кешке алып кетем. Сәлеметсіз, папай. Аха. Менің жанымдай бар ғой. Папаларымыз әкеп тастап еді, осы туатын туылады, осы нағып естек, мынаның бәрін папалар әкеп тастаған ба? А, бұзық болмаңдар, мен кеттім, үйге барайын құрсын. Все, бап, өсіміз бар. Дем алмасақ, телевизор көріп. Машинамнен дасықпай жөндейтін болдым ғой, мынаны жұмыстың машинасына бір апарып бере салу керек еді, өзімен алып бере салам, уақытша маған машина керек деп. Оп-оп-оп-ой, бай, бұны соғы алмай құрсын, бұны соғы алса жаман болады. Джессика, мен ұялып жүрмайға бағым кеп, тоңырке қайтай кеп. Джейсон, құмасы берге араласып кетесің, сен вообще мынақта қатысы қандай күсті балдар бар, сен вообще түсінбейсің да. Жай, жүнкетбек, содан кейін не ғой, мен ұлып тастамайма, мен қоғам бұлардан. Е, ұлып тастаса мен бармын ғой, мен көтенден айырып тастаймын ғой, білесің ғой. Немене қорқасың? Ол, просто мынаның түр қорқынышты адам қорқатын мен. Е, ол, әсейін өз сондай бір түрі түрін көрсеткісі кемеңдей киіп алған ғой үстіне. Жарайды, онда мен саған сендім, давай, мен сен артынан жүрем, мен сен артынан бүйтіп. Е, мен топас қыздармен жүрсем, мен қалай сен менімен жүресің? А, мен балдарып, сен қыздармен, мен балдармен жүрем ба, сонда екке топ, екке... Е, бол екі, апа ұйсаттағы Иладына ойнаватын. Айналайым, чырақтарым, қазір тұрындарда тез-тез балғы ақ селекпен көк селек... Ой, селектепін, ақ селекпен көк селекті ойнай беріңдер, мен нақта сендерге қарап отырам. Өр, я, мен жақсы көретін айным қайнау. Бізден сізге кім керек? Бізге Джейсон керек. Мені Джейсонның қасында дейін бала тұсыл керек. Е, сен сонда, ойнаймыз, е. Е, өткізбейсін де ма, е, жөндеп, е. Сен сүгігінде сен тондасы, біз ақ сөйлек, көк сөйлекті айтпадық қыл. Ой, мен онда басынан, давай, мен кеттін ақы. Шо, давай, ақ сөйлек. Давай, бірінсі біз бастаймыз. Немене құқаты батысын зәйсін тосай. А, бас қанақ болды. Анау болды, әдемек, ем аққы дабай тұр. А, бас қанақ болды. Е, наманы, отыра беш бол. Наманы ма, тойсына? Бәрін соғысты батысың ғой сен, давай. Жай. Нақтала сөйлемейді басқалары? Басқала сөйлемейді, біз пысықпыз ғой, біз паджониға татқанбыз. Айтай! Ақ селек пен көк селек, бізден сізге кім келек? Мен керекпін, мынау керек емес. Топой, сен бізден таңдайсың ғой, зейсің. Вообще, бауым, миың зоқ қолам, сесі папа айтпай. Жаттарын білмей, ой сен не басқасын, аты кім аналардың? Анау, сайдағы қыз,
на көк састы қыз десейсей, соскадам нақты бір қызды сон сақылсай. Жарай, ген онша мес қыз, сағатын кемет Джессика. Е, бұт жасын шығарам кіп барды. Кете, кете, қалма мен жынды, мен сене қолам. Мені немне ұлбатсында, ей. Папа, айпейім. Кем не ойнамай, мен кеттім күш үйге қайттымен, дары пока. Е, бергеле, Джейсон, бұт жасын шығарам. Пока! Исәк десе, папа, кет қыт деп айтам, ладна, қызда өзіміз ойне берек. Ай, сендерді мойнай алмайды екенсіңдер, ей. Вообще, тормыз екенсіңдер, ей. Нормальны ойнап үйренсіңдерш. Немені? Анау қашып кеткеніңіз? Ой. Е, бұйыра бас. Навичок. Әңгіме айтса, бұйыра бас. Е, ой, е, не? Қалайсың? Не? Таныспас ба? Сен не тұрсың ғой, сен дауысын заман ғой, а? А, мен дауыс өз тұлғаннан сондай тамағы мауырып тұрға бір нәсе. Дәу дауыс болмау керек қой, сен не тұрсың ғой, ватқа көнсе е сумкан күстекене. Е, бопты давай, е. Е, сен маған ұнап тұрсың, е, е, бергеле. Малышка, мен сенсе қыларға қарамай. Бұт сұтың сығара маған ұнайсын дедің ба, болды мен зігітін боласын білім ба? Құмай, е. Қапайға айт берем. Е, берге, бір түрлі балалар екесіндер, сендер дамайте, сантикке барамызда ұйықтайсында болды. Мен жақсы болдығай балақайларын бәрі ұйықтады. Енді өзім барып демалайын шекшкенім, деймін олар деді жүй мейлі қойшы жата берсін осылар қа. Апай, мен басқа жерге жатсам боламам, айтпыз мұна қыздың қасына жатқың емет, но артында жатқан қыздың қасына ше. Е, оңбаған жатасын е, бүтін ба? Бұл жарай. Шүкір етінде білдіңдер ма? Вообще таняқта жерде де жатыр балалар. Все, давайте, мен кеттім ұйықтайым. Вообще ұйықтамайтын да леке дауыслар ақ. Эх, ой, күткен. Ой, әкең мұны садигі қай жақты еді мұны бала бақшасын ұмытып қалдың ғой тегі бір қалай келбім жаңа, ой, мұны жатта болу кергеді. О, мұны мұстан жөндемеген сияқты мұны мен, әм, тік бұлай тіке кете береміз, е? Қалай келбім, әш, телефон мұны, а, мұны, келдім. О, балдар жиналып тұр, үшіне бейт пантавас етіп керек, да, папасы мұны үшіне екен, Джейсон мен Джессиканы деп ойласында, на, все, давай. Саламатсы, мен анау, Джессика мен Джейсон деген қызым мен балымды алып кетуге келген, мәпкешка. Я, сіздің балаңыз, мұны ақта анау, неді ойнап жаттыр? Нау, пысық, сосақай ғой, мұны ақта ойнап жатты айтыу. Немене, қайда, Джессика, қайдасын ау, Джессика, Джейсон? Папа, мен мұндамын. А, ана жақта маған. Өй, сендер ойнап! Папамда бұл. Әй, жалыққан жоқсындар ма, ойнап кейін? О, папа, біз ойнаған доқпыз, Васи ойнатпайтын апай сен. Ау, ойнатпаймын есіне? Емне мен кеттім, папа, түссен күстендер ойнайтын бе ғой. Бол, сәс. Васи бұл түсін. Әй, не ол, не ұлтсын мен? Қайда кім? Джейсон қайда? Джейсон бағана қашып кеткен, өз білмеймін қақы қашып кеткен. Қашып кеткен? Иә, қашып кетті. Қайда қашып кетті? Білмеймін, папам ұйымдаспас. Немене? Джейсон қашып кетті дей ма? Әй, қалай сонда қашып кетті? Дану Гүлбану, мен түсінбедім ме? Тоқта қаз көрсетем бұларға мен. Папа, не ағыласың сен Джейсонды, не ағыласың айтшы. Отын деді ғой бәлі біл.